So I don't think that anything scares me in life anymore. I never wanted to raise a child alone, and I'm doing it now. So what the fuck is gonna happen to me again? Hi guys, hi people. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to your location, wherever you're watching me from. Today na the first time wey you come across my YouTube channel and you never see subscribe, what are you waiting for? Subscribe to my YouTube channel for more videos. Press the notification bell in case you upload any new video, you will be the first to be notified. For my return subscribers, thank you guys. I really appreciate una. I beg, una still dey help me dey share my videos. To share the video na 100% free. And as you do, may God highly bless you. Thank you, guys. Guys, na Nigeria singer wey dem dey call Davido, na the baby mama wey dem dey call Sophia Momodu, na im come out to come still talk her own side of the story. Say, see how she take dey fear to be a single mom since her life. Say since she were still a little girl, she dey fear say, if she born when she grow up, make she no begin dey raise the pikin alone. He say her greatest fear was her raising a child alone, but at the end, na that thing na come happen to her. He say nothing wey she wan fear for this her life again. Although I go leave the video for the end of this video, make we listen to her. Make no be like say, YouTube secretary don still dey talk another one o. Guys, and really, at times na wetin we dey fear most na dey happen, but we no dey know why. But at times we go fit prevent those things, but we go see am, we go turn deaf ear for all those things. Seeing Davido at that time, but you know, she no go fit talk say she no go know say yes, Davido go still go, no go marry her or e go born for another place. Because most times, a lot of people go say, some people dey get one kind view about all those artists, especially musicians. Yes, people dey get some kind view with them because a lot of women dey dey around them. A lot of women dey dance for them. Dem dey work together with a lot of women. So you no fit hold am say, nothing go dey happen between them because as they dey see say, this one fine. If another one wan come again, na another style. If another one wan come again, na another style. So they must fall. No matter how they wan strong reach, no matter how e wan be, even actors sef, na God dey even save them, no talk of say those musicians. So na God, na only God. So you wey no wan raise your pikin alone and you come go still born for musician. So na be say you first know wetin wan happen already, because most times we go say we dey fear this thing, yet we go see that thing dey come. We no go remove our eye. We dey believe say, na God wan come help us. God say, okay, He dey with us at any time wey be say we call upon am. But no be some kind thing wey be say we go just turn ignorant to say, after all, God go help us. No. When we say some kind thing at times, we go fit avoid that thing. So the prayer wey we wan just pray be say, make God no let things wey be say we dey fear most may happen to us. Na let the prayer wey we wan pray be that one. So we will leave the video for here. We will listen to wetin Sophia Momodu talk about herself and her greatest fear for life wey be say e come still happen to her today. Thank you guys. Watch the video till the end and please don't forget to subscribe to my YouTube channel. See you on my next video and bye guys. Happened to me. So I don't think that anything scares me in life anymore. I never wanted to raise a child alone, and I'm doing it now. So what the fuck is gonna happen to me again? What could possibly happen to me other than my worst fear happening to me? I'm living it. So I don't get anything wey anybody fit do me. But I'm also scared of being a billionaire. You should not be, because I'm betting on you to be a billionaire. No, they say, no, but you know they say your worst fears happen to you. Oh, okay, yes. So I'm scared of being a billionaire. Boom. Boom. But yeah, my worst fear has already happened to me, so I don't fear nothing.